¿Aprietas los dientes sin darte cuenta? ¿Te levantas con tensión mandibular o con dolor de cabeza? Podrías estar teniendo bruxismo. El bruxismo es el hábito involuntario de apretar los dientes o de rechinarlos, sobre todo cuando dormimos, aunque a veces también ocurre durante el día. Puede provocar dolor mandibular, cefaleas, dolor en el oído, dolor en el cuello o desgaste dental. Las causas pueden ser multifactoriales: estrés, problemas de sueño, de postura o desequilibrios en la articulación temporomandibular. Y no, una férula no siempre soluciona el problema por sí solo. A veces es necesario un enfoque más completo como fisioterapia, gestión del estrés y mejorar la postura. Si te sientes identificado, consulta a un profesional y no lo dejes pasar.